Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State mungbaw ginra na shingra nbung laru hpyen hkrum ai majaw, hten hkrum mat ai mung mare masha ni a dum nta ni hpe bai gram gawgap nga sai lam na chye lu ai. Dum nta gawgap ai lam hta, nnan bai gawgap la ai ni nga ai zawn, nkau gaw hten hkrum mat ai dum nta ni hpe sha bai gram sharai gawgap la ai rai nna, nkau dinghku kata yak hkak nna ja gumhpraw n lu ai ni gaw, dum nta wang gaw mai byin ai hku sha, ginsum kasha gawgap nna rawng nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mungbaw ginra hta lai wa sai April 15 ya shana de hkying 2 aten daram hta, akajawng sha nbung laru kaba wa nna, marang kaba ni htu sawng wa ai majaw, mare kahtawng 10 jan kaw mung masha dum nta num gaw malawng mat ai lam, dum nta run akawp mat ai lam ni mung byin hkrum mat ai re. Ya na zawn shingra hpyen hkrum ai majaw, dum nta hten hkrum mat ai mung mare masha htinggaw 100 jan nga ai rai nna, ya aten dum nta bai gawgap nga sai rai tim, nkau yak hkak ai htinggaw ni a matu, karum ningtum ra kadawn nga ai lam mung na chye lu ai.